Me lo estoy dando de capante. Y estas partes son los que ya se han comido. Esa parte de ahí, negras, son las que ya están comidas anteriormente con la lija. ¿Ves? Aquí están haciendo lo que son las calvas, de haber estado lijado otra vez. O sea, ya mismo estoy dando con decapante. Y aquí ya aparecen las calvas. Porque si lo lijo, tiene una capa muy fina de hoja y no me va a salir nada. Así que ahí, dándole. Y lo que descubro es, cuando voy limpiando esto, son las calvas que tiene la propia madera en esta zona. Todo eso.